Dem, aku ka balik ke rumah jumpa temu aku. Dik tahan lagi aku hidup di sini ni. Urus kering aku maju, makan tau katu. Tinggal maju nak nogel saja ni. Ka balik aku. Tidak, aku ka balik aku. Ka kemana? Aku ka balik. Dik tahan lagi aku ni, dak aku dik tahan lagi. Nak pergi-pergi ni. Ya, aku dik tahan lagi hidup di sini. Tak pula. Maju nogel saja. Woi, dah jago aku makan tau katu tu. Tidak, aku tidak ndak aku. Wah, ka kemana? Ya, tak aku nyendok ai. Allah. Lanang ini, aku nak kiset nian aku. Kemana? Lah, aku nak kiset. Tandung kau ni. Minta tas tu. Aku nak kiset aku. Apa dia? Pergi aku dari dia. Aku dari kawan ni. Aku nak kemana lagi kiset tu? Nah, cuma nak kiset. Nak balik aku cuma tua aku. Kenapa ni dah sini? Kuas kering aku. Mintalah tas ni, aku ka balik. Dia nak pergi-pergi. Aku. Dia ka ngikut siapa? Ngikut ndong apa ngikut bapang kawan ni? Ya, aku nak ngikut ka burung. Ndong ngikut lah bapang mai kawan tu. Aku dia ndak merhati aku kawan ni. Ngikut lah kamu bayar kawan. Dia nak pergi. Burung siapa? Burung bak, bak. Lah tu apa dia burung aku? Siapa dia nak ngicik tu apa kawan tu? Ngikut ndong. Dia masalah-masalah dia nak pergi. Ya, tak apanya aku ka pergi, aku minta tas. Lah tu apa dia? Minta tas. Dia nak pergi. Dia aku masih pergi aku. Ndong, eh, sakit apa? Nah, bak mati. Bak mati. Aku burung dai, bak mati, burung aku mati. Oh, ini dia, bapa ni kurang ini dia. Loh, ai burung apa pulo kabar dak mati, awak kantin aku sehidup semati, ngono kabar ni. Gila aku. Nah, burung aku kubur kau, kabar dak pakai pangkur bak ni tersak. Nah, kuburkan di sini benok, eh. Sedih pula aku, burung aku mati, awak dak kantin aku, kantin aku. Oh, ma, burung aku mati. Oi, siapa kawan ni? Burung aku mati. Ende, Allah besok kawan ni. Oh, kantin aku seumur hidup burung ini. Allah, lebay pula kawan ni. Burung aku mati. Balik itu kan nangis. No. Siapa bunuh? Oh, ye tu no. Yang bisu tu no. Jangan minta ganti. Ni orang. Burung aku mati. Burung aku mati. Burung kecil kandung aku. Minta ganti dengan ye. Udah mati. Wah, gua nganti ni, bro, nganu ni. Dia pengen, au ngadu ku maling ayam. Oh. Itu tu bunuh. Payah juga jadi kebun ni. Banyak buah coklat nampak ni. Nah, jadi ni. Tak kudai cak sekilo dua ni tak ngapa. Ngapa ngiges ni? Hah? Ngapa ngiges ni ngapa? Ngapa? Kurapan aku di son kau ni. Tekok lah deh ini. Apa tu? Oi. Oi. Ngapa jo? Apa ni? Woi, aku ni minta coklat. Ni minta ini jema tuan ni. Oi, kabar ni lo balik coklat. Jangan lah sak tanggung pai kali ni lo aku ni. Kok kina lah riges galo sebelah situ kemari. Woi, aku ni minta dikit berarti modal malam mingguan kele. Woi, nyadi tu paham ikut kami be kalo. Mana? Nganu ni yek dia matek ke burung Lydia ni. Anjang tunjuk kau bapang kaba, aku maling coklat ni. Aman bae. Hah? Jan, no. Pekak dia ni agak pekak. Apalah? Pekak. Oh. Ya. Ada, ada jo. Ini nah, nah, nah. Mati ke burung aku. Gentai. Oi, oi, oi. Lagi. Apa ni? Bunuh burung ini kan ni? Ah. Eh, aku lah. Ah. Masuk dalam tinja tu segala. Ah. Masuk dalam tu. Aku ya lagi dia masuk dalam tinja. Apa ni? Maling ayam kan ni? Ah. Eh, lu kapangan dong kami. Ah. Woi, kapan lagi ni orang ni? Nah, nah, lagi cuma mana aku menangkap. Nah, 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 masa kalau Oi, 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 ngapa nangis ni? Oh, bukan anak aku. Dok, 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 apa lah itu? Mana ibu Bella ni, mana? Dok, apa? Dok, apa? Dok, ai suara aku bau. Ngapa belaki lagi? Wah. Oh, betanah. Wah. Bapak kamu mana? Oh, wah. Tunggu pantau budai. Ada dide bapang kaba? Hai. Wah. Tambah parah lah semua aku ni gelap. Wah. Hari. Wah. Apa, Bung? Aku ni nganti ayam. Hah? Anda? Anak aku dang itu maling eh. Oh, ya, wow. Ane cacat die ni. Ketek patah. Ya ide, Bung. Oh, ya ambek lah. Lemak lah pula diganti. Ya ide. Lah cacat itu. Ni andi ndak? Dindak. Nak kamu be, Bung. Ya, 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 melayan teh dena lah, ambek lah, ambek lah. Ya ide, tu apa dia, Bung? Aku lah udah ganti gicek ngi ipal ngi Bella tu. Deh, aku balik. Ya, ketingan ni, Bung. Ini. Ketingan ikel. Iya ni ingkok ni tu apa? Ningo ni. Mana teluk pecah di dalam. Matanya icing pula ndok. Ai, balik ani ipal di sini. Ayo dem. Pilek be malam kata ni. Mulai. Wah, kamu tadi nyakon ni. Nah, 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 ini dia. Aku nyakat anak Ibu Bella tadi. Siapa? Bukan aku, bukan aku. Ah, di kapan ni, no? Ayo lo pulang keluar, no. Ini nah ngajong. Hah? Ini nah. Oh, kawan ini nian. Hah? No. Kalau sama baik kamu ni. Aku di dalam ikut, Pak. Ini, ini, ini nah. Nah, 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 pokok minta maaf kamu tiga. Ya, aku di dalam. Ini mereka ni. Minta maaf pokok ah, no. No, no, no. Karun galo. Eh, coba ndok, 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 kurang ini. Lah besar galo, ye. Mana mama tadi? Mama Tian? Keluar, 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 keluar. Kerap ini, ndok. Ai. Ayolah. Keluar, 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 keluar. Ndok, marah tadi. Di dia, dia tadi. Hah? Keluar, keluar. Woi. Eh, diamlah kamu. Aku itu. Diam. Diam, Lydia. Diam, Lydia, diam. Hah? Ngapa? Kerap ini. Lah nyakat anak kamu, le. Ini nah. Weh, kamu ni lah berarti ingin ngakatin aku. Diam. Mana aku balik nangis. Ini punya makan kamu. Bayar pun abang dia. Pak. Ah, bukan aku. Badan be besak serukut. Wah, wah. Wah, wah. Anjing nangis anak kamu ni tadi. Ngicik ke bapak ngeras. Nge cuman dok. Wah. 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 Dia tiga. Minta maaf lah kuda. Minta maaf, minta maaf. Minta maaf. Mudem, mudem, mudem. Jam tekan. Tidak ku ajung makan kalau. Tidak ku ajung balik. Apa ni ngadu aku kan ni? Jam aku lah. Minta maaf. Minta maaf kuda. Demam berang ini kan. Awas kantin. Ganti burung ini. Wah. Ganti. Udah pada buyung-buyung saat tadi. Maaf lah kuda. Eh, apa? Apa, eh? Jangan diulangi. Minta maaf lah dia. Oi. Dia nak bersakat lagi, yo. Au. Deh. Buka batu. Ah, ikut kena ngerayau, be. Deh, aja lah ngerayau. Aja lah, aja lah, tu, nih. Mana? Balik, balik. Deh, salam, Mak. Au, makasih, Bang. Au.